Medical asaikam lake rong arat atum keso ke-un-e ahut dawai mu ingprim ehong kipiponji aphansi sorkar ahin pen pathik ponlo. Laso ateng pen Karbi Anglong arlo atok ano havar along rat atum joike pen se kachelang longji aphan pura along along medical sub center kimrang ponlo. Lasonsi lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Upper Deihori Vophong Hanse arong along kekim kerangtang medical sub center ahem non puanta kangpupedet ajok habit ahem ban lapen rikang kejir akrap asonsi pemandet. Karbi Anglong atok ano medical sub center ahem kimrang pen thangnat amo kevangvedet asonsi Duarbagori constituency keparlo Upper Deihori Vophong Hanse arong along kedamtang penang an aningkan pen rat aphan mathasi medical sub center vanpilo lapen kim ta kimpilo. Lapen bangso ahem kekim pen ajok adung arai kedo arat atum aning karongso kaike amat ta dolo. Athe bangso medical sub center along keso ke-un-e ahut imu bak ke dawai longpo pusi mathalo. Bonta kedamtang ningkan 2019 aningkan Upper Deihori Vophong Hanse arong along rong arat atum se kachelang kejoikeji aphan pura sorkar pen kemesen se kachelang ahem kekim kerang patang pilo. Lapen rong 11 arat atum ajo phirlo dawai daru chonam joike pu aning cheparong rintilo. Bonta laso medical sub center kekim kerang kapatang ningkan sirkep plengdet aphi ta kangpu pipedet ajok habit arikang kejir akrap asonsi pamandetlo. Lasi bangso medical sub center ahem nangkekimpi ke alon aphansi nangkekimpi ma, mate sorkar atangka kapanohok aphansi kekimpi ma, mate rat aphansi kapachelangji avarsai aphansi kekimpi ma pusi hadak arat atum pen pachinipon. Lasi non kedobom EM Surjya Rongphar pen lahai aputhak langpon ra rat ale kelongji aphan puthot parengpon thu asonte rat aphan ale longji lapen local MAC mate EM Richard Tokbi sitame labangso aputhak along kachelangdunji aphan hadak rong arat atum kachiningri padopon. News report, Karbi Anglong Live.